Twĩ maũndũnĩ ma maendeeo nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Makueni nĩyendeka kũkunĩkĩla ĩmwe ya mĩlati ĩla yeekiwe kwa iwango ila itaĩlĩte ungu wa silikalĩ mbĩtu na kũmyaĩlya kana kũsukumĩĩa makontrakta ala manengetwe mĩlati ĩsu kũmĩsyokeleela na kũmĩkĩa kwa iwango ila syaĩlĩte. Maitũmĩa ngelekany'o na ya mũlati wa silanga mũnene wa Ĩsũngũlũnĩ ũla wĩ wodinĩ ya Thange, sub-kaũndĩnĩ ya Kibwezi, ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ nĩmateta mũno maiweta mũlati ũsu ta waemie kwĩkĩwa wiio wa kũĩkĩĩthya ũsũvĩĩku wa indo na syana syoo, o na ĩtina wa wĩw'ano ũla weekĩĩtwe wa kwiĩĩa silanga ũsu ungu wa kandalasi ĩla yanenganĩtwe. Ken Mũlinge alivoti. Nĩ ũmwe katĩ wa mĩlati ya silikalĩ mbĩtu ya kaunti ya Makueni, ĩla amwe ma ene nthĩ ma kaunti maendee kũteta ũndũ yaminie kwĩkwa. Silanga ũũ wa Ĩsũngũlũnĩ, ũla wĩ wodinĩ ya Thange, Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, ũla kũvikĩa oyu ũtũmĩĩte kĩmanza kya silingi milioni 16.5. Kĩlungunĩ kya mbee watengiwe kĩmanza kya silingi milioni 10.5 kũwĩnza, na kĩlungunĩ kya kelĩ na kĩla nĩ kya oyu mĩtũkĩ ũnatengiwe silingi milioni 6 kũũvukũa. Ene nthĩ ma kĩsio kĩu maiteta vala mbesa ii inatũmĩkie mayĩũvona. Milioni 10 ila twaũngamĩte point 3 nĩ asyo nenyu, no mwene wĩa ũla tũnatethisye nzama ĩla yaĩ ya mbee tĩkwĩkathĩĩa. Twakilitanilye vaa silanga ũyĩnzwa, ũyĩkwa clearing, ũyambĩĩwa, tũyũka ũlika kũvingĩa ũkũta, mavia aa mayĩsa kwĩnzwa. Twavakũna wĩa mwingĩ mũno, lakini milioni ila inathũkũmie vaa, milioni 6, nĩkyo tũũkũlya, wĩa ũla inathũkũmie vaa, vaingwa wĩa inathũkũma. Vaa nĩ mũthanga, vaĩ kĩlĩma kya mũthanga o vaa katĩ, mũthanga weekaa ũvukũw'a. Na mbiki ũla mwatũeteie twĩ vaa mũingo mwatwĩie, silanga nũkwĩnzwa w'onthe, mpaka ũkavike kũũ we silanga wavikĩte. Na silanga ũũ, mũthanga ũũ w'onthe wĩkinywa ũndũ silanga wĩthaa ũilyĩ. Kwa w'o ekai kwenda ũtũthũkũmĩthya kũtũvakanga langi vaa metho. Ĩtambya ya nzama ya mbee ya ene nthĩ ya kũthũmya mĩlati ĩla yĩtawa Project Management Committee kana PMC, ĩla yathuvĩtwe kĩlungunĩ kya mbee kya mũlati ũũ kũvĩndũwa na nzama ĩngĩ ĩmbya kũseũvw'a kĩlungunĩ kya kelĩ, yĩoneka yĩ ĩmwe ĩkyangĩte ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ kũema kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo ũndũ mũlati ũũ ũnatwaĩwe. Amwe ma maũndũ ala kĩmanza kĩĩ kya kelĩ kya mbesa kya milioni 6 kĩnavanĩwe kwĩkwa mũlatinĩ ũũ wĩ kũĩkĩĩthya kana silanga ũũ nĩwathyũlũlũkwa na wiio. Ũndũ ũla ũtanaa ĩkwona ĩtina wa contractor kwĩtha ũaminie wĩa kwamba kĩvwaũ na kũkyama na wenge, ene nthĩ aa yu mayonany'a wia wa syana syoo kũkwata mbanga na kwasya thayũ silanganĩ ũũ ethĩwa wĩkala ũte na wiio. Weerwa ũke wĩka ata va kwaka mega dam? Tiw'o? Nĩw'o? Nĩw'o kana tiw'o? Vaa yaĩle ta yĩ mega dam. Ene, yes. Nĩyo wokĩte kwĩka. Yes. Yu kĩĩ weekie kĩtawa ata? Aiye, kĩĩ? Nenda tũeleanwe. Nenda tũeleanwe. Kĩĩ kyeekiwe kĩtawa ata? Aya. Nĩ kenda nĩ tũtangasie andũ kĩla kyeekiwe kĩtawa ata? Aya. This is a small size dam. So, small size dam. Mbesa ii vala syaendie ũlika, iende sietwe mĩtũkĩ, ala kaiwezeka napyo. Fence wĩkĩwe no. Vala syaendie ũlika. Contractor ũsu ĩya kamantha akwa twekĩwe mbingu, ekĩwe ũndũ ndoosie mbesa na ũng'ei wa mũthenya. Daylight robbery without violence. Mbesa sya itũngwa iya. Nĩmwĩw'a? Mbesa sya itũngwa nũndũ syĩ nthĩnĩ wa mbikio, na vai vandũ vamwe syaĩle ũvĩndũwa, nũndũ sya specifietwe, ikewa isu sya fence, nũndũ ĩvaonekete vaa vena danger ya ndethi, ya twana, ya ng'ombe na kadhalika. Ene nthĩ aa angĩ mayonany'a wia ethĩwa ĩkinya yĩĩ nĩyĩkũendeea mĩlatinĩ ya silikalĩ ĩla yaĩle kũmatetheesya kaunti ĩĩ ta ĩkũendeea kwasya ilovia mĩvukonĩ ya ngangany'a. Silikalĩ ya oyu ya kaunti ĩĩ ungu wa ũtongoi wa Gavana Mutula Kilonzo Junior ĩyendeka kũthũima iwango sya mĩlati ĩla ene nthĩ methĩĩtwe maiteta na kũmyaĩlya. Na o ĩngĩ kwĩkĩa malonyo methĩa nĩ kũĩkĩĩthya mĩlati ya silikalĩ ĩĩ ya imbya nĩyeekwa kwa iwango ila syaĩlĩte. Mutula Junior, ũla ngavana ũnasakũiwe, na vile vile ngavana ũkwĩw'a waũni wa wĩa, nũndũ nĩsĩ ndathũkũmaa naĩ. Ose hatua ya mĩtũkĩ vamanthwe andũ ala metawa internal auditors na accountant moke kũasesi vaa, nũndũ iti milioni 16. Miradi nyingi huku ni ngushi, haina maana. Ingine hawa wanaenda kufanyia kazi marafiki zao ili wawapatie. Basi, na nyinyi muweke sign, na basi, na huku mkichekeshwa, ni sawa. Gavana Mutula nĩwĩsĩ issue ĩno, nĩnĩthĩtwe wĩkĩwa fence vaa. Na next time twĩsa kuona PMC, twĩthĩa na wanengwa wa PMC, ambao kũlyo wĩa wili ata. Nĩ sawa sawa, ngatĩ kasũkĩ wa tũkĩki. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Thange kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.